Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuka hana taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak mahausagum nungairaba pungawari masa anidang uduna laksari ahanba oina mayamda tahanjagadauriba pungawari masa sigi maming manglangi upambi hairiba pungawari masa se hana miyamda lanthokchari taminarasi Thaina mamangaida yamna khutkan pangalaba ningthau amagi rani ani lairamni makhoi anigi masanupa Rajkumar amamam yauramni matam laiba kibikta atombi ranina masemhal ranibu afaba miyengna khak yenglamde masa adunasu mamagi misang sangduna mayambung adubu fana yengba ngamlamde mama masana rani ahal mama masabu laihandanaba kanna silami ningthauda ona tainaba wafam kaya tamsinduna tanthokkinanaba ona kirami ningthau adusu asum aral thidaba makai atombigi mawa lauduna rani ahal mama masabu konungdagi tanthokirami sahi kharagi matungda nongma ningthauna tumlingaida mamangda hajakraba upambi ama urami nongalaga Darbar Pambada Iliba Angamathau Mantri Pamnaiba Singda Ningthauna Mamangda Uramba Upambi Mauna Sana Masana Lupa Aduga Manana Pithai Hairiba Upambi Ado Kanagumbana Purak Pangamlabadi Laibak Tangkai Ama Pigani Haina Lauthokirami Kudakta Ningthaugi Pawado Laibak Sinba Thungkirami Upambi Ado Kadaida Karamba mafamda hauribage haibadi kananasu khangba ngamlamde adubu laibak tangkhai ama pambadagi mipum khudingmakna pungthidamak thinakhirami thiba makhai tha kaya sangna thirabo phawbada u adugi mari makhong kananasu puthokpa ngamkhiramde ningthaudi mamangda uramba u adugi wakhalna laina oiduna hamdagi hogat kangkhatpa fawba ngamkhidare mapabungi pawado tabada Rajkumar ahalado uado thiba satnanaba sem saba loiraduna mama ranida thaujal pibinanaba kurum khirami maduda mamana masabu singna yenglaga hai khirami imagi bungo nangna mafam kaida salaga uadubu phanglugadage kanagumba amatana thi khangdraba uni Mamagi wahayado tabaga Rajkumarna Ima laigi nungdam khol soidana leramgani Ima thaujal pibiyu Imagi thaujal phanglabadi nasa soidana maipakna halakani Mamana nanthabiraga satluro ibungo namaipakna halau haiduna asirbat piduna masabu thakirami Rajkumarna thangsang ama yepsillaga sagol ama tongduna chananaba polam khara hapsilladuna nungsit ki mamang thana thauduna satkhirami adubu mafam kaida satkadauribano haibadudi masa su khanglamde Rajkumarna satkhibado tha ama haijilakle amaromdana sana konungdasu amaiba amaibina ningthau masa ngamdaba henjilakpadagi pham senaduna laikre rani atombidi nungaiba wakhalgi pakta tauduna ningthaugi phamnaiba kharaga lauduna duna ningthau laikhidraba matungda masanupada ningthau pham hapnanaba sinari haiba pawama ningthaugi asanba amana ningthauda lona tambada ningthau ado mathwai yamna nungai khiramde amaromdana panthung pham khangdaba makhai Rajkumar ahaladuna asum salingaida umang amagi manungda numit takhiduna mamsilakpadagi yaireklage khanduna upambi amada sagolado punsilaga manaki u amadana Rajkumarna kakhattuna pothakhirami mana ngaihak uiron taururaga mamit khangpang pangthoklakpada asauba surung amadagi chaukraba lil amana makha launa ka thoklaga mangonda yauriba mani aduna pungan ngana thaktorakpado karigumba amata akitujungba yaudana Rajkumarna yengduna leirami sagoladusu mamai hai haiduna makhong singado thangdok thangjin tauduna leirami
mani ado leipakta thamlaga sagol ado urubadagi chagadawbagi tapna tapna liladuna sangsilakpa ubada Rajkumarna nasol pikna srot prek lauhandana udagi kumtharaklaga hangsang aduna makutta chena pairaga tapna changsinduna liladuna sagol ado umgadawbagi fibam semlingai tanja aduda Rajkumarna matup taret thokna kaktuna hatkirami maniduma hurikhauda hapsilaga uthakta amuk kakhattuna nonganba ngaikirami nong phajana ngan thoraklaba matungda sagolgi chanaba sajik khara langduna thamlamlaga surungse asamba oiramloi yengbu yengluge khanduna Rajkumardo surung manungda sangkhirami surunggi het mayai yaubada phajakraba famung ama leirami maduda kakhattuna hiptharaga Rajkumar ahing ado phajana tumlaktabagi haunaba tumthakkiba khanghaude mana mikap thorakpada lainura ahum khakna kappa nokpa tauduna leirami makoigi matau ado ubada Rajkumarna hangki karigi noklibano haina maduda ahumakna chap manana khumlakhirami nangna lakpagi nungaiduna noklibani aduga kaplibagi maram hangbadana nangbu surung asibu puriba lilladuna soidana saduna sirani haibagi nungaitaduna kaplibani maduda Rajkumarna nokpet tauduna madugidi thoina wabiruganu lillado aina halamlaga mani ase puraklibani haiduna mani ado puthoktuna ulami lainura singaduna kari maramgino Rajkumarna mafam asida lakpadi haina hanglakpada Rajkumarna mapabungna mamangda ukhiba mauna sana masana lupa amadi manasingna pithrai oiba upambi ado thiba lakpani haina humkhirami wafam ado tabada makoi ahum amana amada yengnaduna nokhirami makoigi matau ado ubada Rajkumarna singnaraktuna uadugi maramda khangbra haina hanglakpada makoina amuk karigino uadugi maramda khangninglibadi haina hangjilakpada Rajkumarna yamna ningamdana mapabungna uado mamangda urubadagi madugi wakhalna laina oikhiduna haujik hamda taduna asi asang khangdaba makai laihore haina phongdokpada lainura singaduna fare adu oirabadi akhoi ahumgi ngakse nangi thangsang aduna amamamta tauduna kakthatlu wafam ado tabada Rajkumarna khara singnarap tauduna leiringaida amuksu haira Rajkumar karimata singnaruganu aikoina haiba illu hairakpada Rajkumarna amuk panthadana mangak singado kakpada khudakna mapabunggi mamangda ukhiba mauna sana masana lupa aduga mana singaduna pithraigi oiba upambi ado onkhre uaduna amuk jagoi saba haukhre jagoi ngaihak saraba matungda lainura ahumado masa masagi sakhamda hanjinkhiduna Rajkumargi mamangda lepkhre mado ubada Rajkumar haraubagi ngamkhai leramde makoibu magi leibakta satsi haina haubada makoi chatsi yakhiramde adubu bansi ama puthoktuna piraga hairakkhirami nangi het mathau taba matamda bansi ado khongla aikoi soidana khudakta mafam aduda thunglani Rajkumarna lainura ahum adudagi kainabagi yathang lauraga basi aduma pairaga thuna surung adudagi thoraklaga magi sagolado tongduna mareibak lamdam pangkhirami Rajkumar thunglare angakpa uadugi maramda khanglaki haiba pawado leibak sinba thungna sandokhibadagi khongtek mitang phawba sithadana miyam pumnamak sana konung tamna tatkhatna khre wazirabi mama ranina masala pangaiduna leirami Rajkumarna mamabu khurumlaga amuk panthadana sagonda hapkatlaga yangna sana konung romda khongdoi khirami konungda miyam tinba haugatnaramle hamnaiba kayasu mafam langda lengsinkhre ngamdriba ningthausu manai singna samduna puthoraktuna tangbalda lengsilhankhre Rani atombi mama masadi miyam tinbaduda yaukhiramde Rani ahalsu miyam marak aduda tuphak tuphai sanduna leptuna leirami Rajkumarna sabamayai aduda leplaga lainura singna pirakpa bansi ado
खोंबदा खुदक्ता लाइनुरा अहुम अदो थोरक्तुना लेप्लै राजकुमारना मिटना कुप्पा मिकुप्ता मसादा याउरिबा थंसांग अदुना अहुमक हेक मंगा कक्पदा फजख्रबा सनागी उ पाम्बी मसासिंग अदुना लुपा अदुगा मनासिंग अदुना पिथाईगी ओइबा पाम्बी अमा ओइना लेप्लगा जगोई साबा हौखिरमी थौदो अदो उबदा इल्लिबा मियाम खुबाक पूरगा राजकुमारगी जोइदनी लाउरई निंथौसु ममंगदा उरंबदो ताइबंगदा अमुक उबा फंगबदा हराउमनखिदुना मसा ngamde काउथोखिदुना हौगतलगा मयामगी हराउबदुदा याउखिरमी निंथौ नाबा पुंफा फख्रे लाइनुरासिंग अदुसु मथौ मंगम पांथोकपा लोइरबनिना हनख्रगे हाइरगा राजकुमारदगी बिदाई लौरगा चतखिरमी राजकुमारगी मथौना मरिंगजेल लैबा अमदी तौबु ngambado ubada ningthauna थागतुना मियामदा लाउथोखिबगी मतुंग इन्ना लेबाक तंखाई अमा खाइरगे हाइना हाइरकपदा राजकुमारना लौ हाइबा याखिरमदे निंथौना लौदबगी मरम हंगलकपदुदा राजकुमारना हाइरकिरमी अइदी लेबाक तंखाई अमा पामदुना पांथोखिबा थौदांगसु नते सुपनगी मसा अमना मपा अमगिदमक पांथोखफम थोकपा थौदांग अदुतनी पांथोखिबा वाफम अदो हाइरमलगा ममागी मकुजेंग पाइदुना चलसे लाओ हाइरकपदा मपाबुंग निंथौना खामलगा नमा नचा वरौरगनु अइना मपा अमा मपुरोइबा अमा ओइना नखोइगी इज्जत थमदबा मखै यामना वाहनख्रे ngасidi मांगखिबा इज्जत अदो थमदुना राजकुमारना हक्कु इपाना जुवराज हापले अदुगा नमाबुना हानगे महारानी फमदा अमुक हंजिल हल्लबनी हाइबु वफम अदो ताबदा तिल्लीबा मियाम अदुना महारानी की जोय जुवराज की जोय हाइना खोलाउना सबादो पुमनिन निन खिरमी मियाम की निलीबदो खामलगा निंथौना लाउथोखिरमी मबुक सेंगदबा नोंमदी लेबाक मनुंगदा वाथोक ओइरकदौबा रानी अतोम्बी ममा मसादी अमुक लेबाक असिदा लैबा याद्रे मखोइबु ngasimak तानथोकलगनी हाइरमलगा सबादगी महारानी गा जुवराज कपूदुना सना कोनुंगदा लेंसिन खिरामी मियामसु तपना तपना मयुमदा हनखिरामी मपुरोइबा लैना लैना मसानुपादा निंथौ हापनिंगलुबगी वाखन चेलुबी रानी अतोम्बी ममा मसादुदी कहा मांग खुजाई काई तादुना तोखिरमी अमरोंदना मतम खरा काइनरुरबगी मतुंगदा निंथौ महारानी अमदी जुवराज पुन्ना लैमिनदुना नुंगाइना पांदुना लैखिरमी हौजे अमुक मयामगिदमकता ngayhak pothanabgidamak ani suboina मियामदा लांथोकसगदौरिबा फुंगावारी मसासगी ममिंगना मोंगफमगी सगोल फुंगावारी से रशिया लैबाकी फुंगावारीनी थाइना ममांगैदा रशिया लैबाकी फुंगंग अमदा लौमी नुपा अमगी मसा निपा अहुम खक लेरमी नोंगमा मसा अहुमबु मनाक्ता कौसिलगा हैरमी इपादी अहल मतम ओइसिलक्लबनीना सीगदौबा यामसिलक्त्रे अदुना अइना सीख्रबा मतुंगदा अइगी मोंगफमदा नोंगमा काइदना हेक सीबा नुमित्तगी नुमित हुमनी नखोय अहुमना नोंगमगी पाली नाइनदुना असा थक तलना सिंगबा थिलक्कदबनी मदुदा मसासिंगना होय होय पाबुंग हाइना हुमखिरमी मतम खरा लैरगा मपादो सीखिरमी सीरबा मतुंगदा मचिन मनाव अहुमना मोंगफमदा पूरगा कोम अमा तौरगा फुमजिल्लमी सीखिबगी अहनबा अहिंग अदो मपागी असा थक थिननबगी पाली मसानुपा अहलगी तारमी अदुबु माना चनिंगदबदगी मनाव नुपा अतोंबदा चटननबा हाइबदगी असा थक पुदुना अतोंबदो मपागी मोंगफमदा चतखिरमी अहिंग नोंगजाय चलक्लबदा मोंगफमगी लैपाक अदो निक्तुना मपादो हौगलक्लगा सिदा कनानो लाक्लिबसे अइगी इचानुपा अहल्ला आयु रशिया लैबाकी ई पाउ करीनो हुईसिंगना लाक लाक्तुना खोंग्लिबसिना करीगिनो अदुगा मोंगफम असिदा लमहुईसिंगना पुनसिन पुनसिनदना खोंग्लिबसिना करीगिनो मपागी वादो तारगा पाबुंग अइना सानुपा अतोंबा इवेनी
Russia leibak yamna santi oidi masagi wado loi phatringaida o nang event oire kadai kadai aigi sanabasingdo hairaga asa athak asingdo lauduna sakhirami saba hek loibaga magi mongphamgi komaduda sangkhraga leipak singado matom matomta komado mensin khirami event su tapna mayumda hankhirami mathangi numit adudi yai madugi pali tarami maduda yai maduna saningdaduna manau nupa event bu sananaba themlami maduda su event yaningdaba ulamde ahing matam oisilaklabada sana thaknanaba puduna mapagi mongphamda satkhirami ahing nongjai oirakpaga mamangi ahingum mapado hogalaklaga wahang kaya hanglakhirami event hanagum khumkhirami saba thakpa loiraga mapana mongphamgi komda sangkhraba matungda event su mayumda hankhirami nongalaga event gi mayambasingna hanglai pabungdi mongphamdagi thoraktuna nangna puribasing ado sabara sai event phumki aduga amuk hairai numit inidi aina satle aroiba ngasidadi nakhoi kanano ama satluro hairakpada mayamba ani ado mongphamda satpa kiba amadi mapabungna hairambado sikhrabανina amuk kaidaurugadage khandoklaga satlo haiba yakhiramde maduda event nakoina saningdrabanina aidi pabungna sikhrabasu mana pamjaba hairamba wafam adudi ngakani haiduna humni suba ahing adudasu event mapagi mongphamda satkhirami ahing nongjai salakpa matamda event gi mapado mongphamgi komgi leibak ado niktuna thoraklaga hanglakhirami ngasi laklibasi aigi sanupa atomba event ra mani pabung event khumki Russia leibaki i pau tammu hui lamui singna khonglibra natraga aigi isa singna kaplibra pabung Russia leibak yamna santi oiri nasa sing kanasu kapayaude event gi pau khumado taraga mapabungna fare adu oirabadi kadai ipagi sanabasing ado hairaga asa thak ado lauduna sakhirami saba loiraba matungda mapabungna hairakki ipana sidringaida hairamba wafam ado nangna karisu aki tujungba poktana ahing tanglau athengba sida mongphamda laklaga napabung aina hairamba ado pangthoklari mama mapa ningba masana kaidaunungda lemna mangphade nangsu ipana haiba khudingmak ngakna satlabanina nungai yai phana lena nabgidamak sagol ama pige sagol ado ahangba lamhang amada leplaga asumna kaugadabani ipagi mongphamgi jadugi sagol laklo maduda sagol ama nungsitki mamang thana leipak nikpa makhai chong duna selaklaga nangi nanakta leplani nangna sagol adugi yet thangba mana kongdagi oi thangbada phaudoklabadi nasakado hainingai leitana fajathokani aduga oidagi yetta phaudoklagana nangi hanagi nasakado tap chana leigani sagol aduna mina tauba ngamdaba thabak kaya mai pangna pangthokpa ngamgani ipa ware potharage airamlaga mongphamgi komaduda sangduna hipthakhirami ibensu mapabungna hairambado changbu yenge haiduna labuk lamhang amada chalaga ipagi mongphamgi yadugi sagol laklo haina kaurubada kadomdagino mafam khangdana yangna selaklaga event gi manakta sagol ama leplai event sagol aduda maraibak ahumlak katlaga songkhattuna famlaga thauduna mayum maikai pangkhirami event matam khara sagol ado amuk kau amuk thadokhi tauduna mana chaningba mafam kaya chatloraba matungda mayumda halakpa matamda leibaktugi ningthau masanupi ado thajananaba swainbor ama silami khudub taranithoi wangba sagai amada raj kainana phamduna leigani mado sagol tongduna songkhattuna sokpa ngamba nupa aduda raj kainabu luhongduna pibaga loinana mantri pham amasu pigani haina ningthauna laukhokpata natana leibakki manung amasung mapanda dutta kaya thaduna paujel hankhirami pawado tabada leibak kaya dagi matik magul leiraba mioi kaya laktuna thauram aduda saruk yakhirami adubu hairiba khudub taranithoi wangba sagaida hamli biraj kainado
sokpa ngambadi lairadana manak phauba nakpa ngamnakiramde aduda illiba miyam aduna kanasu ngamdre hainarakpaduda pumnin nilibado taraga ningthauna hairai kanamatana sokpa ngamdrabanina thauramase matang asida loisilage haige tawrakpa tanja aduda kadomdagino khanghaudana yangna sagol thaujilaktuna ibena laurakpado miyamna tarami iningthau nanai aihak amuktang laibak chang yengjage khudongchaba amata pibiyu miyamna ibenbu masak khangthiramde ningthaunasu aroiba oina naraibak yengjaro haina ayaba piki yathang phanglabada ibena illiba miyamado ahumlak sagol tongduna nungsikki mamang thana thauduna koiramlaga mina kuppa mikupta raj kainana sagaida phamlibado chongkhattuna sokhirami miyamna sokle haina rakbada ningthauna machanupibu nupa aduda pire haina lauthokirami sangyeng aduda saruk yaramba mayamba ani ado ibenbu sak khanglamde ibena sangduna kurumbada kanano haina hanglakirami maduda ibena nanau ibeni haiduna mapa lairingaida magi yetki khudangda iben haina thabado utkirami manau ibeni khanglabaduda konsillaga kadaidagi phangluribo sagolno aduga nangi nasak aduna karam haina onkhiribano hanglakpada ibena mapagi mongphamda asa thak thinba chatpaduda mapana pautak amadi sagol asibu pirakpani haina humki maduda mayamba ani aduna aikhoisu pabungna haiba ilamlabadi ko haiduna taksi sonduna mayumda hanakirami mama mapa ningba ahalamanbu laimakni khanduna mayathangbu laimaida tahandaba ibendo ningthau masanupi lauraga laibaki masak naiba mantri ama oiduna nungaina panduna laikirami